Sacchikaṇhakaro. Uṇṇāya aṅgulimālā ca upālī nandasīvalī, thero pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Susasseti mahātherā vijitā jinasāvakā, jalantā sīladhvajena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ pākārasaṇṭhitaṃ. Pākāralaṅkate vaso te me sato kiccena sadā sambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhā upaddavā, asesā anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhattaṃ viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekantā surakkhito jinānubhāvena jitupaddavo, buddhānubhāvena hatthadisaṅso carāmi saddhammabhāvaparitaṃ. Iccevamekantā surakkhito jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena hatthadisaṅso carāmi saddhammabhāvaparitaṃ. Iccevamekantā surakkhito jinānubhāvena jitupaddavo, saṅghānubhāvena hatthadisaṅso carāmi saddhammānubhāvaparitaṃ. Saddhammapākāralaṅkate aṭṭhārasīya ca disā suvatthi, cakkavāḷe antarāyā bhavanti buddhaṃ pūjāyaṃ vajirādicāme. Tiṭṭhante mārasenā mama sīse keto bodhipallaye, sādhaṃ uttaraṃ Passaṭṭhi pūjate dakkhiṇe sārīputto, dhammamandirasmiṃ viharati bhagavato mokkhatthuṃ varaññū sampattho bodhisatto ca anuttaro sabbamaṅgalaṃ upaddava dunnimittaṃ sabbītirogagātu sabbassa nindā sabbaantarāyā sabbavināyakantaṃ buddhānubhāvapavāreṇa vāyantu nāsavaṃ. Sabbamaṅgalaṃ upaddava dunnimittaṃ sabbītirogagātu sabbassa nindā sabbantarāyā vāyantu sabbavināyakantaṃ dhammānubhāvapavāreṇa vāyantu nāsavaṃ. Sabbamaṅgalaṃ upaddava dunnimittaṃ sabbītirogagātu sabbassa nindā sabbantarāyā vāyantu sabbavināyakantaṃ dhammānubhāvapavāreṇa vāyantu nāsavaṃ. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbarogā sabbabhayā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalanti. Ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Puññaṃ udakaṃ vaṭṭaṃ yathā dinnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe sattā sabbe devā sabbe nāgā sabbe petā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu buddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamā hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu, idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu. Sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā pamuccantu, bhavatu tiṭṭhatu. Anjali, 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 Anjali. Sammāmaggapādassako āsisāyatayuko bāratavuḍḍhiṃ padesi tamahaṃ sirasā namāmi. Dutiyampi sammāmaggapādassako āsisāyatayuko bāratavuḍḍhiṃ padesi tamahaṃ sirasā namāmi. Tatiyampi sammāmaggapādassako āsisāyatayuko bāratavuḍḍhiṃ padesi tamahaṃ sirasā namāmi. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. Añjali, vandana. Añjali, vandana. Añjali, vandana.